Аԥыза ҿарацәа реицлабра Аԥсны Агәадура афинал иалахәхеит 25-ҩык аконкурсантцәа. Дара зегьы хәҩы-хәҩыла еихшан, иара убри алагьы хә-гәыԥк аԥҵан. Агәыԥқәа рлахәылацәа зегьы еицырзеиԥшу азҵаара рыҭан: ишԥарбои дара атәыла асоциал-економикатә ҿиара 2025 шықәсанӡа ҳәа. Уи азҵаара иазкны аилацәажәаразы аконкурсантцәа аамҭала 40 минуҭ рыман. Анаҩс апроект алахәылацәа зегьы хаҭа-хаҭала 7 минуҭк ирҭагӡаны, досу изанааҭ зеиԥшроу ала атәыла асоциал-економикатә ҿиара аплан рыдигалон. Афинал аҟны иалкаахоит аиааира згаз хәҩык. Дара рыхьӡқәа рыларҳәоит нанҳәа 25 рзы. 70% аконкурсантцәа ироуеит аконкурс комиссиа рыхәшьарала, егьырҭ 30% онлайн бжьеиҭирала. Онлайн бжьеиҭира имҩаԥысуеит аелектронтә платформаҿы Аԥсны Агәадура. Аҳәара ҟаҳҵоит Аԥсны ауааԥсыра зегьы аелектронтә платформаҿы Аԥсны Агәадура иргәаԥхаз аконкурсант ахәшьара рырҭарц. Уа ирбарц рылшоит аконкурсантцәа рықәгылара хаҭа-хаҭала. Аԥсны Агәадура аицлабратә комиссиа иалахәуп аҵарауаа, ашәҟәыҩҩцәа, ауаажәларратә усзуҩцәа. Иара хықәкы хадас иамоуп аҳәынҭқарратә аппарат арҿыцра, иара убас анапхгаҩцәа ралԥшаареи адгылара рыҭареи. Ари апроект Аԥсны Агәадура, аиашазы, даара ҳтәыла иаҭаху проект бзиоуп, избанзар иахьа ҳара уажәнатә иҳамазароуп убри аҩыза арезерв, ҳаԥсадгьыл иахагылоу ирымазароуп убри аҩыза арезерв, уаҵәы аԥсҭазаара бзиа ҟазҵаша, хшыҩла еибыҭоу, иҵаулан ихәыцуа, ҳажәлар рҿахәы зҳәаша, економикала ҳазырӷәӷәаша, абас еиԥш иҟоу ахшыҩҭрақәа, аҿар реизгара ҭыԥк аҿы, убри ауп ҳара хықәкы хадас иҳамоу, иалаҳкаароуп иреиӷьӡоу. Аԥсны Агәадура ари аҿар реицлаброуп, уи адагьы даара аинтерес зҵоу конкурсуп, алахәылацәа рзгьы ԥышәак иаҩызоуп. Аԥсуара иазҿлымҳау аконкурсант Абзагә Ҵәыџьба ари аицлабра алахәхара идызгалаз иҩызцәа роуп. Ухгьы ԥушәап, иалҵуагьы убап ҳәа ансарҳәа, авидеоролик хәыҷ ҭыхны исышьҭит, акомиссиагьы уи ахә ршьеит, анаҩсгьы еиҳа аконкурс ҭҵааны сусура иацысҵеит ҳәа азгәеиҭеит Абзагә Ҵәыџьба. Ҳара Урыстәыла иалгаз абри аҩыза аицлабра, нас, хы-етапк амоуп, иара актәи етап ҳахысит видеоэссе ҳасабала Аԥсны аҿиара аганахьала џьара хәыцрақәак иумоу, нас ус иарбоуп апроект аҿы. Еиҭаҳаҩит, идәықәаҳҵеит, аҩбатәи етап аиҿцәажәара ҳаман, насгьы атест. Уажәы ахԥатәи етап иахьа, нас, ус ҳгәыӷуеит, ҳара иҿыцу хәыцрақәак рыдаҳгалоит акомиссиа аԥсуа жәлар ҳәа. Иагьа џьара гхак амазаргьы зегь акоуп, иара ахәыцрақәа ҿыц ахьҳамоу, уигьы ԥыҭк иаԥсоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Аицлабра мҩаԥыслоит асаит Аԥсны Агәадура аҟны онлайн абжьыҭирала. Уи рхы аладырхәыр ҟалоит агәаҳәара змоу зегьы. Алҵшәақәа еилкаахоит нанҳәа 25 рзы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра.